допить не поспели до дна. Як раптовно почули война. Ты сказал мне даруй и бывай, и пошел боронить наш край. Под шэрым крывіцкім небом перад навалай з усходу станем мурам каменным, будем стоять непорушно, будем стоять непохисно. С нами вера и правда, с нами Божья Мать. Край, ты мой край, край. Анёл-оборонца, будем стоять бясконца, пакуль толькі хопіць моцы, пакуль толькі будем жывы. Край, ты мой край, край, гей нам край, дай веры, дай, и мы пераможем. Od 6 lat się zajmuję polityką razem z ojcem. Chodzę na wszystkie demonstracje, manifestacje polityczne, bierze udział w wyborach, w kampaniach wyborczych, a przez ostatnie lata zajmuję się BNF-em i w zeszłym roku byłem wybrany liderem młodzieżówki BNF. I dlatego mnie złapali, dlatego mnie aresztowali i wyrzucili z uniwersytetu. Byłem jednym z najlepszych studentów na uniwersytecie. W Mińsku, tak? W Mińsku. Co studiowałeś? Studiowałem dziennikarstwo, a dokładnie specjalność informacja i komunikacja, technologie i komunikacji. Miałem 9 z 10 średnią ocenę, ale wszystko jedno mnie wyrzucili za źle uczenie. Ja się nie boję Łukaszenki, Łukaszenka to wie. Łukaszenka robi wszystko, żeby jego zemsta była widoczna i żeby jego zemsta była mocna. Wszystko się zaczęło 16 stycznia 2008 roku. Z początku był zatrzymany na ulicy przez milicję. Odsiedziałem 15 dni w więzieniu za niecenzurną krzyczanie. Od tego czasu byłem 4 czy 5 razy w szpitalach różnych i w każdym szpitalu mnie przyznawali nieprzydatnym do służby wojskowej. Ale potem komisja wyższa nakierowała mnie jeszcze powtórnie na dodatkowe obserwowanie. W końcu, w styczniu tego roku, byłem zatrzymany przed swoim domem, takimi dużymi chłopakami. Byłem pobity i przywieziony do szpitala gwałtownie. Z początku pobili przed aresztem, przed tym jak zabrać mnie do komisariatu. Czym cię bili? Nogami, rękami rzucali i potem zapchnęli do samochodu. Ja napisałem listę do prokuratury. Prokuratura zafiksowała to pobicie, ale w końcu przyznała, że ludzie, którzy mnie bili, nie są wiadomi, a dlatego odmówili w otwarciu kryminalnej sprawy. W wojsku jest bardzo trudno, a specjalnie trudno tym, którzy się nie zgadzają z tym systemem. Właśnie osobiście mnie było trudno się znaleźć kolegów. Wszyscy mnie się bali kontaktować, dlatego że Franek Wieczorka jest opozycjonistą. Kiedy będziemy z nim gadać, będziemy mieli problemy, będziemy wyrzucone potem z pracy i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu się naszedłem kolegów, a wszyscy spróbują mnie, wszystkie oficerzy, ideologii, spróbują mnie izolować od kolektywu, ale ja się staram
jak najwięcej kontaktować i rozpowszechniać moje pomysły, moje idee. Ja myślę, że w końcu wszystko jedno oni przegrają. Dlatego, że to była marna sprawa mnie zabierać do wojska, żeby izolować. Bo ja skorzystam z tego doświadczenia, które otrzymam w wojsku, żeby potem walczyć z tym systemem. Wojsko to jest najpierw izolacja. Ona jest bardzo podobna na więzienną izolację. Przez ostatnie miesiące nie miałem żadnego połączenia z rodziną, z tatą, mamą, z kolegami, dlatego że nie pracował żadny telefon. Wszystkie komórki są zakazane w wojsku. Kiedy znaleźli u mnie komórkę, mnie pokarali, specjalnie pokarali. Też wszystka korespondencja jest przeczytana przez ideologów. Ja już otrzymam koperty już otworzone. Trzeba być nie bardzo twardym, żeby nie połamali, i nie bardzo łatwym, żeby nie rozteptali. Dokładnie tak. Oni spróbują zrobić wszystko, żeby połamać, żeby zastraszyć, żeby ja nic nie mówił, żeby ja milczał, żeby ja nie agitował. Przyjeżdżają różne oficerzy z KGB, wojskowa kontrwywiadka. Oni gadają ze mną, z moimi kolegami. Proszą moich kolegów, żeby te zdawali mnie, żeby mówili o tym, co ja robię, gdzie ja idę, o czym ja mówię itd. Tak przez cały dzień zajmujemy się fizyczną pracą. Za 6 miesięcy służby tylko jeden raz miałem możliwość strzelać z automata. Cały czas zajmuję się gospodarczymi pracami i nic więcej. Musimy wykonywać różną ciężką gospodarczą pracę i nikt nam za to nie płaci. Ja otrzymuję w miesiąc 24 000 białoruskich rubli. To jest jaka kwota? To jest $8 za miesiąc ciężkiej, codziennej pracy. Do tej pory się bierzemy te buty, jak to było 100 lat temu. Chociaż już wymyślili szkarpetki, wymyślili normalne buty, a my jakieś 100 lat zachowujemy tradycje. Głupie tradycje sowieckie. Nic się nie zmieniło. Jak było straszne, tak i jest straszne. Gorąco i nogi cały czas pokrywają się grypkiem. Grybok taki, choroba nożna. Ale musimy trwać, bo w prawie napisano, że białoruski wojskowiec musi trwać wszystkie problemy i wszystkie ograniczenia. Trwamy, jak i wszyscy Białorusiny. Trwamy cały czas. Ty masz jakieś marzenia? Jakie masz marzenia? Ja mam wiele marzeń. Najpierw ja chcę zrobić swój kraj lepszy. Najpierw ja marzę o wolnej, demokratycznej, europejskiej Białorusi, gdzie każdy zmoże zarabiać sobie na życie, każdy zmoże żyć na tylko dobrze, żeby poobiecać swojej dziewczynie wieczorem pojechać do Wiedeń lub do Paryżu i następnego dnia wypić tę kawę. Я люблю, коли светит солнце рано ранком, трансферанки. Я люблю пах свежей кавы. Я люблю смак смаженной бульбы. Мне подобается дым сигаретов, мне подобается водор парфумы. Я люблю холодные блюзы, я люблю свои джинсы старые. И я живу у этой краине, моя краина под белым стягом, моя краина под белым стягом, под белым стягом с червоной стужкой. И я с тягом часу стануся птушкой, раскрию крылы, зроблю три кроки.